Naalakkersuisut danskit naalakkersuisuinut sakkortusaartarnerat naalagaaffeqatigiinnermi naligiinnissamik kissaateqarnermut ersiutaavoq. Taama KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineqi Kielsen naliliivoq. Naalagaaffiup ataqqinnilluni Kalaallit Nunaanni isiginnittariaqarnerani naalakkersuisut siulittaasuata pingaartitsinera aamma nunap avannarliit suleqatigiinnerani takuarput sakkortuumik titarniliivoq. Ullumikkut tallimanngorneq decembarip 20-at Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Inuiannik nungusaasimaneraaneq Naalakkersuisut siulittaasuanit oqaatigineqartoq oqaatsit sakkortunerpaat ilagigaat KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineqi Kielsen oqarpoq. Naalakkersuisulli danskit naalakkersuisuinut sakkortusaartarnerat naalagaaffeqatigiinnermi naligiinnissamik kissaateqarnermut ersiutaanerarpaa. Ullut sakkortusinnaasartut ingerlanerat. Oqaaseq inuiannik nungusaaneq KNR-ip politikkikkut naliliisartuata Ineqi Kielsenip nunarsuarmioqatigiit akornanni mianeralugu atorneqartarnerarpaa. Oqaaseq atorneqartoq tassa inuiannik toqoraasimaneq taanna oqaaseq nunarsuarmioqatigiit akornanni annertoorujussuarmik mianeralugu atorneqartarpoq. Oqallisaaginnaavinnikuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep DR-ip aallakaatitassiaani Deadlinemi sapaatip akunnerata uuma siuliani apersorneqarnermini kalaallit arnartaasa ilaatigut inuusuttuaqqat 1960-ikkut 1970-ikkullu ingerlaneranni spiralilersorneqarsimanerat inuiannik nungusaanerunerarpaa. Det er direkte folkedrab. Danskit naalagaaffiannit iliuuserineqarsimasoq inuiannik kalaallinik nungusaaneruvoq. Taamatut oqarnissamut maanna tunngavissaqarpoq. Aporaaffigineqarsinnaasut. Oqaaseq inuiannik nungusaaneq Ineqi Kielsenip sakkortunerarpaa. Oqariartorneq Naalakkersuisut siulittaasuaniit taanna immaqa sakkortunerpaaffiit ilaattut taaneqarsinnaavoq. Meeqqanut inuusuttunut ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede aamma sakkortuumik danskit naalagaaffiannik isornartorsiuivoq. Sakkortoorujussuarmik oqaluttuarisaanermi naalakkersuinikkut aporaaneq taassuma aallartilernerarpaa. Danmarkimi kalaallit angajoqqaajusut piginnaasaanik nalileeriaatip atorunnaarsinnissaa pillugu Naalakkersuisut piumasaata danskit isumaginninnermut ministeriata itigartimmagu taama oqaaseqarpoq. Múte B. Egedellu sakkortuumik isornartorsiuinera inuiattut akuerineqaqqunertut politikkikkut naliliisartup oqariartornerunerarpaa. Naalagaaffiup ataqqinnilluni Kalaallit Nunaanni isiginnittariaqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuata pingaartitsinera aamma nunap avannarliit suleqatigiinnerani takuarput sakkortuumik titarniliivoq. Taamaattumillu aamma uani takeqqipparput nunarput ataqqineqartariaqarpoq. Naalakkersuisunullu ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut marluk piffissami matumanerpiaq oqarluartarinerat politikkikkut naliliisartup aamma maluginiagassaanerarpaa. Qinersinissaq qanilliartorpoq. Aamma takutitaqartariaqarneq annertusiartorpoq. Kisianni aamma soorunami Inuit Ataqatigiit ilisarnaatigisimavaat ukiuni atuunnerminni assaat kissartut aammalu tassami socialimik tunngasut annertoorujussuarmik pingaartitarisimavaat. Aamma tupinnanngitsumik uani sammivaat. Danmarkip Kalaallit Nunaannik kalaallinillu pinninneranik naammaginninnginneq piffissami sivisuumi ikummarissiartorsimasoq politikkikkut naliliisartoq aamma naliliivoq. Nunatsinni pineqaatsiinermi sivisunerpaamik ukiunik qulinik pineqaatsiisoqartarnera ukiunut 16-inut sivitsorneqarnissaanik siunnersuut qallunaat inatsiseqarnermut ministereqarfiata tusarniutigalugu ullumi tallimanngornermi nassiunniaraa. Inatsisit atuutsinneqarneranut naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarput. Suliaq ukiuni arlalinni suliniutigereerlugu tassunga killinneq inatsit atuutsinneqarneranut naalakkersuisup nuannaarutigaa. pinerluttuliortarnerup ineriartornera pillugu ukiuni kingullerni Inatsisartuni oqallittarnerpassuit tunngavigalugit Naalakkersuisut kissaataasa eqqortinneqarnera amerlanerpaanik nuannersumik tiguneqassasoq qularinngilluinnarpara, Naaja H. Nathanielsen allappoq. Tusass Illersornissaqarfillu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissut siunissami suliniutinut tunngaviusussaasoq Tusass tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Suliniut siulleq tassaavoq Aasianni qaammataasamut tigooraavissap sananeqarnissaa. Nunattalu sinneranut aamma iluaqutaassasoq Tusassimi siulersuisuni siulittaasup Ulrik Blidorfip oqaatigaa. Suliniut Aasianni 2025-mi aallartinneqassasoq Tusassip pilersaarutigaa. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Libanonimukannginnitsinni Colombiami pisut takusaqarfigeqqaassavagut. Maani Colombiami oqartussanit arsaarinnissutigineqartut takutissorneqarput. Colombiami provinsit ilaanni Vitalami anngiortumik aatsitassarsiorluni atortussiaq coltan 13,7 tonsi pissarsiarineqarnikuusoq oqartussanit arsaarinnissutigineqarpoq. Atortussiaq coltan mobiililiornermi atorneqartarpoq. Se logra determinar la ubicación. Puut nassaarineqartut 344 arsaarinnissutigineqarput. Negras, llamado también coltan. Unioqqutitsilluni aatsitassarsiornermiit aningaasat isertinneqartut Colombiami pikitsitsisunit sorsunnissamut atorneqartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Libanonimi illoqarfiit pingaarnersaanni Beirutimi juullimut pinnersaatit nivinngaassorneqarsimapput. Naak Libanon qaammatini 14-ini sorsuffiusimagaluartoq Israelimiut Hizbollahkullu pilersaarutit naapertorlugit novembarimili sakkuaakkunnaarallarput. Tamannalu qujamasuutigineqarpoq. Qujanaqaarmi sorsuttoqarunnaarmat. Libanonimiut 10.000-ilikkuutaat nunanit allanit Libanonimut juullisioriarnissaat naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Pissutsillu ilungersunarsinnaasaraluartut nalliuttorsiorusupput. هو اللبناني، شو ما يعملوا، بدنا نعيش وبدنا نعيش. Sugaluarpataluunniit uagut Libanonimiut inoorusuppugut nalliuttorsiorusuppugullu. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Nuup ungasinngisaani ukioq qamuteralatsillutik ajunaartut inuusuttut marluk eqqaaniarlugit Niklas V. Sørensen sapaatiuppat arpatsitsinissamik aaqqissuivoq. Amerlasuut aliasuuteqartarput, aliasunnerlu ersersittariaqartoq aaqqissuisoq oqarpoq. Angutit inuusuttut marluk februaarip qaammataani qamuteralatsillutik aputip sisoornerata kinguneranik ajunaarput. Pisoq suli amerlasuunit aliasuutigineqarpoq. Taamaammat Niklas V. Sørensen iliuuseqarniarluni arpatsitsinermik aaqqissuivoq. Ja, ideen startede lidt med, at jeg så mine kammerater begyndte at løbe på de sociale medier. Ikinngutikka arpattut inuit attaveqaqatigiittarfiini takusareerlugit isumassarsivunga. Eqqarsarpungami ilerrisaat tungaannut arpariarluni angajoqqaajusut juullimi pilluaqqujartorneqassappata ajunngitsuliornerussasoq. Nuuk Rentalimiit arpatsitsineq sapaatiuppat nalunaaqutaq ataatsimut qiteqquppat aallartissaaq. Løbet er dedikeret til drengene den her gang. Tamatumuuna ikinngutigut eqqaaniarlugit arpattoqassaaq. Aammali kikkunnulluunniit annaasaqarsimasunut pigitinneqarpoq. Aliasuuteqaraanni aliasuutip oqaluuserinissaa ajunngitsuusoq ammasumillu eqqartuisinnaaneq iluaqutaasartoq arpatsitsinermik aaqqissuisup oqariartuutigaa. Jeg vil fortælle folk fra start af, at der Aallaqqaammut inunnut oqaatigerusuppara inuunermi misileraasoqarsinnaasoq. Nammineq inuttut misigissutsit akisussaaffigalugit suliarineqassapput, aliasuuteqarnerlu ammasumik allanut takutissinnaasariaqarpoq. Taamaaliornikkummi nakkarfinni ikiuisussat qaqeqqinnissannut ikiuinissaanut periarfississagakkit. Arpatsitsinissamut isumassarsiap pinngueqqaarnerani arpaqataasussat amerlavallaarsimanngikkaluarput, peqataarusullutilli nalunaartut soqutiginnittullu Niklas V. Sørensenip tupaallaatigisaanik amerlanerujussuupput. Jeg forestiller mig, at der vil være 6 til 10 mennesker, og Inuit arfinillit qulillu akornanniissasugut takorlooqqaaraluarpara. Taamaammat taama amerlatigisut peqataarusunnerat killitsinnarluinnarpoq. Inuit 100-ungajaat arpaqataaniarlutik nalunaarput. 200-llu soqutiginnillutik. Tamanna Facebookimi aaqqissuussap quppernerani takuneqarsinnaavoq. Arpatsitsinerup aliasuuteqartunut iluaqutaanissaa Niklasip anguniagaasa ilagaat. Det har givet mig en øjenåbner for, at der er stadig mange, der støtter op om sådan noget her, og ved at fremstille det på den måde, Arpatsitsineq uisitsissaaq, tamannalu kikkunnut tamanut aliasuuteqartunut tapersersuisorpassuaqarneranik takutitsissalluni. Jeg har bare lyst til at forklare, at det er for alle, der har haft et tab, og ikke kun for de her drenge. Jeg har en inReach med, og den skulle jeg have fra min kammerat. Arpareernermi killunini pilersortoqassaaq, æbleskiveqassalluni piumasunullu gløggeqarumaarluni. Ullumikkut tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut takutereeratsigit naggasiinialissaagut. Juulli qanillimmat silassamik ilimasaarut takutinneqareerpat aallakaatitassiat tulleriit juullerpaluttut aallakaatinneqartussat qilanaartuutigisinnaavakka. Aallakaatitassiaq juullileqaaq nalunaaqutaq 19.25 aallartinneqassaaq. Savaatiliusimasut Adolf aamma Augusta Nielsen savaatiliulluni juulleriartornerani piareersaataasarsimasut ilaatigut eqqartoraat tassani isiginnaarsinnaavat. Taannalu naappat inimi juullerpalaartumi tussiartut juullimut piareersartut ilaatigut takutinneqassallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.